Ine ndaenda, ine ndaenda, ah, ine ndaenda kuntumikila Yawe. Chitipa ndaenda, Kalonga ndaenda, Kota Kota ndaenda kuntumikila Yawe. Lilongwe ndaenda, Chilumba ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikila waine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kuona mtima. Believer, tifuna tinene zakuchita chilungamo, munthu amene amayenda mchoonadi. Tikuwerenga chapter 2 buku la Rute, verse number 3, mawu apamwamba: Rute akunkha munda wa Boaz. Verse number 3: Namuka iye natola khunkha munda, natsata ochekawo. Ndipo kudatero naye kuti deralo la munda linali la Bowazi, ndiye wa banja la Alimeleki. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani komanso kukupasani ulemu, chifukwa inu ngwamkulukulu, palibe wina ofana nanu and sadzapezeka wina onga inu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Muli bwanji Kalonga? Muli bwanji Kalonga? Mwana Mulungu, tinasowana masiku awiri awa kona la munda paja. Natsanzika kuti ndi ulendo opita chigawo chapakati komanso kumpoto. Believer, tinali kuNkhotakota Friday sabata yathaja, kunyamuka ulendo opita mChitipa. Mwana Mulungu, kuchoka ku Nsanje ndi kukafika ku Chitipa, ndizija timanena kuti Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Tikupembedza Yesu amene amawayendetsa ana ake nkuwaonetsa madera. Believer, kuChitipa ndimafuna ndipepetse oyera mtima amene muli paboma pa Chitipa. Ena amene tinalumikizana kuti tikumane pa Chitipa dzalephereka chifukwa choti malo amene tinaliwo si paboma, and kuchoka paboma paja kufika malo amene tidaliwo ndi driving around 1 hour and 30 minutes, moti nthawi ya usiku tinayenda fufupi 2 hours, koma pobwererapa tayenda 1 hour and 30 minutes, so kunali kutali. Tinali mudzi mwa Nkhangwa, T/A Mulambiya, anayandikana mbali inayi ndi T/A Kameme. Ena amene mukukudziwa ndi kumeneko. Moyang'ana tikamayang'ana mapu aja a Malawi, pamalo paja pamaoneka ngati polowa mkati ya polowa mkati, timaoneka ngati tapanika pamene paja. Mpomwe ife tinali mbali inayi, kumanja kwathu Tanzania, kumanzere kwathu Zambia, moti msika uja wa Songola timauona patsogolo pathu mdziko la Tanzania. Kukamati kwada, magetsi aja nkumawala. Amene mwakhala mukuyenda mbali imene, msika wa Songola, phiri ina inangotitchinga pang'ono kutsogoloku, phiri yomwe kungozungulira kuseri kwakeko ndikuti ndi tawuni ija ya Tunduma. Tinali pompaja pamapu a Malawi, popanika panika paja, mbali Zambia, mbali Tanzania. Tayamika Mbuye kuti network inalipo, koma eh. Mulungu athu ngwabwino, Mulungu ngwabwino, anatipatsa anthu oti alandire chamoyo. Believer, ndimafanane kuti Mulungu wathu ngwadongosolo kwambiri. Mwadongosolo. Ndipo mbali imeneyoyo anthu anabwera, koma sikuti ambirimbiri, aa. Ndipo dziwanichi, sitimalalikire foti kuli anthu ambirimbiri, aa, chifukwa ena amachita mantha. Ii, kwaitana abusa tchale, umafunika kuti ukhale ndi mpingo wakulu, umafunika kuti mukhale ambirimbiri. Olo pali anthu awiri, uthenga ugawidwa. Kaya pali anthu atatu, kaya pali anthu 10, uthenga ugawidwa. Ena mati, "Iyayi, tingapange overnight, kubwera anthu ochepa, ndi atchale amafuna anthu ambiri." Adakuuzani ndani? Haleluya! Kaya pali anthu 10, tipanga overnight. Kodi mumadziwa cholinga cha overnight? Ndi usiku wa mapemphero. Kamubwera awiri, mudzapemphera usikuwo mpaka na kunja mbe mbe mbe. Mundimva Jobek Binoni, muli bwa? Muli bwanji? Muli bwanji Port Elizabeth? Sikuchuluka kwa anthu. Baba nakuti pali awiri atatu akasonkhana naitana dzina langa, ndidzakhala pakati pawo. Pano ndilankhula pano, tili mboma la Kalonga, paja timati pachilumba. Believer, tili pachilumba and tayamba usiku sonkhano, timaliza lero. Tikangomaliza lero, mawa mamawa ndi ulendo wopita mzinda uja wa Mzuzu. Tikakhala mawa ali ndi Lachitatu, just kungopuma kuti mwina tipeze mphamvu zina zokayambira mu mzinda wa Lilongwe. And Lilongwe ndi fire, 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 kuyambira Lachinayi mpaka na Sande pa 31. Ndipo tikangomaliza masana, wakunsanje. Believer, tikapuma kumwambako. Haleluya, haleluya! Sabata yatha tinakambirana mitu ingapo, ndipo sitinayombe mkota kuti kunali inji, chifukwa ndimaona ngati idali Lachinayi imene imanyamuka kunkhotakota kupita kuchitipa, wosadziwa kuti ndi Friday. Nde tinakambirana zambiri musabata yathaja, sindingathe zonse kuzibwereza. Komano Lachisanu timanena kuti kupempha chilolezo. Believer, mzimayi kandi mzibambo kandi mwana, musamachite kanthu musadapemphe chilolezo. And sabata yatha tinatsindika, olo mukudziwa kuti chimenechi sichingakanidwe, olo mukudziwa kuti chimenechi amunanga sangakane, pitabe ukapemphe chilolezo. Tikuona ife Lute asadapite kukakunkha balere, adapita kwa apongozi ake ndi kukagwada. "Apongozi, mundilole ndipite ndikakunkhe, ndikatoleze, ndikasake chakudya." Apongozi ake sadankanize, adamuuza kuti, "Nyamuka." Ndi chimene ife timaphunzira nchonena kuti tidzichita kanthu titayamba tapempha chilolezo. Asamachite kudzidzimuka amunanu. Mukamafuna kuyamba business, pitani mukapemphe chilolezo kwa amunanu. Ndi mutu wa banja, kapempheni chilolezo. Eti mamuna kuchita kudzidzimuka banja li, "Ii, akazako tilankhula pano ali ku Mozambiki. Ha, ah, akazako pano ndithu ali ku Tanzania koda zitenji. Akazako kupanga business yakuti." Pemphanikaye chilolezo kuti avomereze amunanu kuti muyambe amadonas. Pemphani chilolezo kuti avomereze mkazi wanu kuti mupite kunja. Pemphani chilolezo, musangopanga nokha, chifukwa mukadzakumana nazo zidzakuvutani. Wina mmalemba muja, mzimayi ndi mayi woyambirira, mayi Hava. Mzimayi uja sadapemphe chilolezo, chifukwa chadadya zosanena kudya. Mulungu adaletsa kuti musadye mtengo wapakati, koma zonse zidyani. Na njoka idabwera kudzampusisa: "Aya ndi mtengo wabwino, aya ndi mtengo umene ndi chipatso chenicheni." Malo mopita kwa amunache kukapempha chilolezo, "Amunanga, akuti mtengo ngwabwino, tidye," koma adangofikira kudya. Kutha kudya ndi kunyamula chipatso, kampasanso mamuna wake. Zotsatira zake, zinthu zidasokonekera. Adachosedwa pa mkakamkaka panofu ndikuponyedwa kunja kwa munda wa Edeni. Ndimafuna ndinene, inu aphuma, inuyo okula mtima amene simumapempha chilolezo, mudzakumana nazo ngati imene adakumana nazo Hava. Zotsatira zake, anthu aja adayamba kukulukutika kunja kwa munda. Adachosa pa dzipaso nayika kunja kopanda dzipaso, chifukwa choti sadapemphe chilolezo chakudyera chipatso. Mudzipempha chilolezo kwa abusa anu. Mufuna mukhale ndi choir festival, mufuna mukhale ndi paper Sunday, pali zochitika ku chalichi, pemphani chilolezo. Abusa sangakane kuti musale kudya mchalichi, abusa sangakane kuti pakhale choir festival, koma chofunikira ndi kufika payo ukapempha chilolezo. Tili mganizo iyi, abusa mukuti bwanji? And zimene anganene abusawo muzilemekeze. Muli bwanji ana Mulungu? Pemphani chilolezo pa gulupu pano musadapange kalikonse. Fikani kwa admin, fikani kwa atsogoleri, timafuna tipange izi, pakhale mapulogalamu awo. Osamangodzidzimuka kuti pulogalamu ina yake yalowa pa gulupu. Ah, pulogalamu imene yalowa nina, tayamba pulogalamu yakuti. Aa, fikani kaye kwa atsogoleri, fikani kaye kwa admin kukapempha chilolezo kuti muchite momasuka. I believe tikuphunzira zambiri mu mzimayi ameneyi Rute. Azimayi ambiri anonga mabanja awo chifukwa chosapempha chilolezo. Azimayi ambiri ayimisidwa m'mipingo chifukwa chosapempha chilolezo, kumangochita zinthu paokha. Pamaoneka ngati muli ndi kamzimu koderera. Ende Ambuye akulankhuleni kwambiri kupempha chilolezo mwansanga. Lero tikunena kuti kuona mtima. Kuona mtima, gawo lochuluka according ndi passage imene tawerengayi, tikamanena kuti kuona mtima, ndekuti ukukachita ukamena kuti ukuyenda muzimene wapemphazo. According ndi passage chapter 2 verse number 2, Ruth anapita kapempha chilolezo kwa Naomi. Naomi atamuyankha kuti pita, tikuona ife kuona mtima kwa Rute. Adapita, adachita chimene adapemphacho. Sindikumakana mukunimvesapa, believer. Naomi adamvomereza Rute kuti pita ukakunkhe tirigu m'maminda. Rute anatenga dengu lake, ulendo opitadi kumindayo, and sakusemphanitsa. Adapempha chilolezo choti akakunkhe barele, akakunkhe tirigu. Atamvomereza, adapitadi kumene adapemphako, adachitadi chimene adapemphacho, adaendadi chimene adalonjezacho, adachitadi mogwirizana ndi chimene adapempha kwa Naomi. Kuona mtima, ana Mulungu, asoweka mu mpingo lero, akusoweka m'mabanja lero. Believer ona mtima akusoweka ku dziko lero, ana ona mtima akusoweka ku dziko lero, opembedza ona mtima akusoweka, akusoweka. Mudzi alipo ena adapita katsanzika kukapempha chilolezo. Mundilole. Akupemphedwayo kani mamuna wake. Ah, ndikupita apane bapo ndikaone, koma ulendo sakupita kwa nebaya, akupita kuna wake, akupita kuna kwake. And kwadzadzata mbwali oterewa ochita zinthu zina, kunamizira zinthu zina. Believer, kudziko kuno kwadzadza anthu oyipa, oyipa mtima, amachita zina atapempha zina. Mudziwa, mwana Mulungu, kudziko kuno kubwera dzindalama. Dzindalamadzo anthu adadzipempha kuti asamale nadzo ana amasiye. Ndalamadzo zitabwera, and sidzidapite kwa ana amasiye, and ndalamadzo dzalowa m'matumba mwa anthu, adzitafuna, dzijegweda, dzimeza. Kumeneko ndikusakhulupirika, chinzimu cho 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 chautambwali. Adapempha chilolezo ku ndalama ku gawo lina, and ndalamazo zikugwiritsidwa ntchitonso mbali yosayenera. Angati muli ndi maloji? Angati muli ndi magalimoto amene mukudyera pauntu pa ana amasiye? Angati, angati, angati ndikulankhula nanu mukundivomereza kuti nyumba mudamanga ndalama za anthu osauka, mudapempha azungu, mudajambulajambula timafoto tanu, kunjambula gogo wina ali ndi chindodo m'manja, kunjambula mzimayi wina wakanyumba kopasukapasuka ali ndi ana akudya movutika. Naye mzungu sachedwa kulira, misozi idagwa m'maso puli pompopompo, adatumiza mamiliyoni, nthandizani, mmangireni nyumba. Believer, tamvera, chimene adapemphera, ndalama zidabwera. Koma mzimayi uja nyumba yake sidamangidwe. Chinzimu cha utambwali. Lute adapempha kuti, "Mundilole apongozi, ndipite mminda." Lute adapempha apongozi ache, "Ndiloleni ndikasake chakudya." Apongozi aja atavomereza, adapitadi kumindayo, adapitadi kumundako, mpaka adakafika kumunda kwa Boaz. Bible nakuti atafika mmenemo adayamba kuwalondola ochekawo. Mwana Mulungu, anzathu a mbumba ya Chiyuda akamakolola, and sakolola ngati asenayi. Believer, mtundu wanga wachisena umakolola moyipa kwambiri. Akamakolola nsena, nsena akakolola amachita choponda. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Amachita oponda ni mapazi, kuponda ni mapazi kuti asasiye china chilichonse munda. Kandi mapiraja amachita kuwunikira tochi m'manja kuti sindifuna ndisiye mapira m'munda muno, ndisiye chimanga m'munda muno. Kandi mpungoja amachita kuwola ndi madothi omwe zogwa pansi kuti zimenezi tikamenyera m'mudzi. Haleluya! Achewa muli bwa? Mumatchokeni mkulima kumeneko. Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji atumbuka? Sindidza mmakolola bwanji? Paja ndili mboma la Kalonga, nali kuchitipoko, chimanga anthu achikang'anda. Oh, haleluya! Ndi ndimaona makolodwe akuchitipa amatenga mphesi zonse, bango lonse, kuyika malo amodzi, dzimitengo dzadzachimanga, kandi ulankhula chisena kaya, kuchosachosa nkuyika malo. Kodi pamene paja pangapezeke zosala? Ayi, ayi, ayi. Kodi kuchitipa ndatumbuka ma language ambirimbiri, over 20 chakuti wina manozona kuti 22 languages in Chitipa yo, boma lokhala Chitipa eti. Anthu ena samamvananso kuchitipako, ena chitumbuka samamvanso konko kuli dzilankhulo chilambia chani chani, osamvana. Nditangofika, "Karibu, karibu," ake akutiuza kuti pali chakudya, osadziwa kuti kakulandirani. Mwaona, mwaomba ya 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 ya. Amalawi akamakolola, and sakolola ngati Ayuda. Muyuda akakolola amasiyirabe anthu osauka m'mundamo. Believer, limodzika akakolola mwina malaini angapo, pena nkusiya kuti ovutikanso adzapeze zotoleza m'mundamo. Eti munda wina osauka anamasiya kupita kuti akatoleze, akasake chakudya, osapeza ngakhale chimanga chimodzi. Mwakolola bwanji okondedwa? Kukolola kuchita kupondaponda. Haleluya! Muyuda akamakolola amasiyira ovutika. Muyuda akamakolola satheratu zonse. Muyuda akamakolola, idali lamulo la Mulungu, idali lamulo ndithu kuti mukakolola musachite kumaliziratu zonse, mudzisiyiranso amphawi. Mawa ndidzakuwerengani pamene pa nthawi sili mbali yathu. Believer, Naomi adapita kumunda kwa Boaz. Baibulo lina kuti adayamba kualondola ochekawo, adayamba kuatsata ochekawo, na na nagwira ntchito, natoleza khunkha la tirigu, natoleza barele. Akuchitadi zimene apempha kuti akachite, akuyendadi mu zimene alolezedwa ndi apongozi ake. Naomi sakupita kwina kulikonse, akupitadi kuminda kwenikweniko. Adatsanzika kuti apite kumunda, ankapitadi kumundako. Dziko langa, mundivomereza, alipo ambiri ku dziko kuno adatsanzika, adapempha chilolezo chonena kuti mundilole apite kuti, oh haleluya, mundilole ndipite kumaliro. Mudziwa ena akwanamizira maliro. Mamuna ndikumanena kochabwino, "Pitani kumaliro, kwachitika maliro kumudzi, pitani." Sakupita kumaliro masiku 3, sali kumaliro, kulipo kumene apita. Ena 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 dzilombo dza uchimo, chimamuna chidatsanzika choncho kunena kuti kuli ma workshop, tikapangira ku Mangochi, tikupita kusalima kunyanja, kuli ma meeting. Mkazi nkumakhala tondovile kuti amuna angapita ku meeting, sakupita ku meeting. Believer, bwanji titakhala woona mtima? Atabana ndi chinzimayi china, ali kunyanja, ali chinochino, akudya ndi kuononga ndalama, koma mkazi achamuza kuti tikupita ku meeting ku Lilongwe, tikupita ku meeting ku Nsanje, tikupita ku meeting ku Blantyre, koma mfufudzeni, sali ku meeting, chili tondoviro nyumba mwa mzimayi wina. Kusaona mtima, kusaona mtima. Dziko langa ladzadza zimenezi, dziko langa ladzadza zimenezi. Ena adatsanzika kuti ndikupita kuchipatala kaona anthu, ulendo siwa kuchipatala tuye, koma anamizira kuchipatala, ndikubwera ndikaone kumudziku kuli mwa mayi ena ake amudzi mwathu, ndi pachibale kumtunduku, chipatalatu chili around, koma ulendo siwa kuchipatala. Amuna awauza kuti ndikupita kuchipatala, koma ulendo sakupita kuchipatala, kulipo kumene akupita iye. Tiphunzire kwa mzimayi uyu, adati ndikupita kukakunkha khunkha la balere tirigu, adapitadi kumundako. Kuona mtima, kuona mtima. Ena adatsanzika, tikupita ku training kukwaya. Mamuna angaganize mkazi wacho kupita kwaya? Apita nakazanga mukayimbe kwaya, ulendo siwa kukwaya, siwa kukwaya ulendo. Ulendo sakupita kukwaya, akupita kwina kwake, ayinamizira kwaya. Ndimafuna ndilize phwere ndi uchimo. Mukupalamula mkwiyo wa Mulungu, mukupalamula mkwiyo wa Jehova. Ngati simulapa, akakutenthani. Ngati simulapa, believer, Yesu kubwera mukuchitabe ukwatchali umene, utambwali umene mukuchitabe, mukuchitabe zoyipa, kunena zina, kukapanga zina, utambwali, utambwali umene ndi utambwali. Munalidi kukwaya, munatsanzika, munatsanzika munanu ndikupita kukwaya, ndikukwayadi kumene mwapitako? Pali chilungamo choonadi chilipo pa zimene mwatsanzikirazo? Mukuchitadi zimene mwauza apongozi anu kuti tikukapanga zakuti? Mukukachitadi zimene amuna anu mwauza tikukapanga zakuti? Mwapitadi kukwayala? Mukupitadi ku intercession? Kodi mukupitadi ku overnight? Tatsanzika akazi athu, tikupita ku overnight, inu khalani pompano. Zimadabwisa, mmawa mwake ena amene adali ku overnight iwo kuwafunsa, akuti amuna anu sitinaone. Ndipo amabwera ngati wozoti, "Ah, inu simudabwere bwa nonse mungachite kujomba nonse." E, ndi tsoka lache amadzabwera kudzana zimene zimamuna ali apo, mkazi ali apo, kuti koma overnight inatentha, Mulungu anayenda. Inu munajomba nonse chifukwa chani? Bambo osabwera, mayi osabwera, ana osapanga release, chinakulepheresani nchani? Kumaona zibambo uja tondoviro, ah, ndinafika tu, ndinafika chakumene kuja, ndinakhala chambuyo kunama tambwali. Amanena zina, amakachitanso zina. Anatsanzika kuti akupita ku msonkhano, koma ku msonkhano sanakhale nawe. Anatsanzika kuti akupita kumunda, koma kumundako sadapiteko. Anatsanzika kuti akupita mBlantyre, koma kumene akupita siku Blantyre. Anatsanzika kuti akukaona anthu kumudzi, koma kumene apita sikumudziko. Anatsanzika kuti akupita ku ntchito, koma kumene akupita siku ntchito. Utambwali kwadzadza anthu madolo choncho kudziko kuno. Amunawo amadziwa zina, iwo amakhala kupanga zina. Abusawo amadziwa zina, iwo amakhala kupanga zina. Ndimafuna ndize khwerere, mukhoza kwazembera abusanu, mukhoza kwazembera amuna anu kapena akazanu, koma wamwambayi simunzemberayi. Akuona utambwali wanu, akuona, akuona ndithu udolo wanu, akuona, akuona kunama kwanu, akuona ndithu umbava wanu, akuona ndithu. Mwazitenga ndalama za chalichi, mwati mufa mupangire program ya kuchechi, koma zimene ndalamazo zachita si program imene mwazitengerayo. Kuti kwambiri tikayankha ndalama zimene mudatenga, ndalama zimene mudapasidwa ndi ma donor, ndalama zimene mudatumiziridwa, zachitadi ntchito imene inu mudapemphera? Zachitadi ntchito imene mwini wake woperekayo akufuna? Mwazigwirisadi ntchito moyenerera, kapena painu palibe kuona mtima? Mumakamba zina, mumachita zina. And chinzimu chimenechi chadzadza kwambiri mu mpingo lero. Anthu akumanena zina, akumachita zina. Adapempha chilolezo, owapemphawo adavomereza, koma kumene akupita si kumene iwo apempha. Zimenezi zapangitsa ntchito ya Mulungu kubwerera mbuyo, zapangitsa Mulungu kutilekerera chifukwa cha utambwali. Ndimafuna ndilangizeni azimayi, chitani moona mtima zinthu zanu. Musamanamiza amunanu, musamanamiza abusa anu, musamanamiza daddy anu, musamanamize Naomi wanu. Muuzeni Naomi wanu choonadi. Mupita kuti? Mukukatani? Mubwerako liti? Pali cholinga chanji? Mudziwana ena opanda mantha, osamuopa Mulungu, amanamiza ngakhale Naomi wawo. Angati mwanamiza anaomi anu? Simudauze choonadi, koma mudanamiza. Angati, angati mpakana wina amaitanira kuti mkazi tomene kuti, "Ah, amunanga sindimakhulupirira, apita mtawuni." "Eh, eh, sakupita ndiku amene uja sakupita mtawuni, atapita kwa anzawo." Ati, "Ayi, sadapite kwa anzawo, ndikundziwa amene kulipo kumene kwapita." Iyi mkazi kuchita kudzonera zimene akundiuzazi si zimene afuna akachite. Mudziwa, zikhoza kukhala zokhudza ndi zomvetsa chisoni. Ukupita kwa abusa kukatsanzika, kuwapempha chilolezo, abusa nkumanena mumtima ona kuti zimene akunenazi safuna kuchita zimenezi, akundipusisa. Mudziwa, nchokhudza kuteko. Pali ena mamembala mumadziwika choncho pamaso pa abusanu kuti zimene uyu akunena si zimene afuna kukachitayi. Olo ndimpase chilolezo pano, sikuti akapanga zimene akunena za aa, ali ncholinga chake uyu. Nchomvetsa chisoni ndi spiritual advisor wako kumakudziwa choncho, aa, uyu akundipusisa. Ndimafuna ndikupempheni, khalani oona mtima, kupemphera moona mtima, kuyenda moona mtima, pabanja lanu moona mtima, ku intercession moona mtima, pakwaya mudzichita moona mtima, osamachita mautambwali. Mudzichita chimene mwapemphacho, mudzichita chimene mwalangizidwa, mudziyenda muchimenecho onga Rute. "Apongozi, mundivomereze ndikakunkhe balele." Atamvomereza, adapita kumundako, adapita kumundako. Mukamapempha kuti mupita, mudzipitadi kuchipatala. Mudapempha mukupita kumaliro chilolezo, ende kumaliro simudafike. Kumaliro mudali kwani? Mudali kwani? Mudziwa, mabanja ambiri anokeka chifukwa cha chizimu choyipa choncho. Mudali ku amanena zina, amakachita zina, amapempha zina, amakachita zina. Chinzimu choyipa. Ndazimayi angati amene mukundivomereza? Ndazibambo angati amene mukundivomereza kuti ndidakapempha chilolezo pa zinthu zina, koma ndidakachita zinthu zina? Ena mudapusisa abusanu, ena mudapusisa amunanu kapena akazanu, ena mudapusisa abwananu. Pita ka bwana kapempha zina, kupita kapanganso zina. Si Chikhristu. Mudziwa, choonadi chimamasula, choonadi chimamasula. Nenani zimene mukukachitazo, kakana kavomereza, pemphani chilolezo, akuvomerezeni, mupite. Zosowa zimenezi mwana Mulungu akutiphunzitsa ife. Rute adatenga dengu, adauyamba ulendo kuitenga njira yoluza kuminda, napita, nafika munda mwa Bowazi. Malembo anena kuti adayiyamba ntchitoyo, nayamba kulondola ochekawo, nayigwira ntchito monga adapempha kwa apongozi ake. Mzimayi oona mtima, mzimayi wachilungamo, mzimayi oyenda mchoonadi, mzimayi amene sachita zophiphiriza, mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu atipase phunziro utumiki wa mzimayi. Mzimayi opemphera amachita zimene iye apempha. Mzimayi amene ali intercessor, mzimayi amene adatembenuka mtima namtsata Ambuye muzimu ndi choonadi, amachita zimene avomerezedwa kuti achite, zimene aletsedwa kuti asachite sachita. Utumiki wa mzimayi. Bwanji mundilondole mmawa? Atate mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, Ulemerero, matamando ndi mayamiko zipite kwa inu. Mwatilankhula, mwatilimbikitsa. Mwana wanu uyu mthandizeni akhale wona mtima ende adzichita, adziyenda muzimene iyeyi anena ekha kuti akadzichita. Akapasidwa ndalama, lolani kuti adzidzigwiritsa ntchito moyenerera. Akamatsanzika kuti akupita ku church ku overnight, adzipitadi ku overnight. Akamatsanzika kuti akupita kumudzi kaona anthu, adzipitadi kumudziko kaona anthu. Ndikupemphera mzimu umenewu kuti Jehova ulowe mwa ana anu kukhala ona mtima machitidwe awo, and mzimu umenewu Jehova mumakondwera nawo. Ilemekezeke ndi kutamandika dzina lanu mwa Yesu Khristu oyera mtima. Tonse tiyankhe kuti amen and amen.